Bang umabut na in umul nila 10 tahun. Laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bang sila maninggal sin sambahayang, naraak in ama' lubakan in anak niya. Amuin lubak, bukun duun ha amuin tampat amuin delikado. Iban bukun lubak makusug. Bang man mu siya kalubakan, hipakita' mu kaniya sabab in bata', bang siya sung lubakan sin ama' niya, mabuga'. Hinangun niya bang unu in daakan sin ama' niya. Hipakita' mu kaniya. Ha supaya siya mamintang. Ha umul 10 tahun, subay na siya mag-perform sin sambahayang lima waktu. وفرقوا بينهم في المضاجع. Damikkiyan laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, subay mu i-segregate in tugan nila. Pakandihun mu in tugan sin anak mu usug, iban sin tugan sin anak mu babai. Di' na sila manjari maghambuuk kama. Bukun biya' sin nakauna bata'-bata' pa sila, bisan nagdaraig-daig, okay ra yadtu. Sa' umul 10 tahun mag-start, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, subay mu na hi-separate. Bang awn sarapat, bang in bay mu maluag, dugaing in bilik sin kausugan, dugaing in bilik sin kababaihan. Sa' bang in bay mu masibi' da, dugaing in kama sin babai, dugaing in kama sin kausugan. I-separate mu yadtu, yadtu in panghindu' katu' sin agama Islam, ha supaya ma-save ta in ginhawa-baran ta, iban sin anak asawa ta, dayn ha api narka' jahannam, manga palanggungan ha agama Islam. Yadtu in mattan paglasa ha ahli. Biya' sin hinang ta di ha dunya, hi-provide kanila in kagunahan nila, hipa-school sila hawnu-hawnu school marayaw ha supaya marayaw in future nila, marayaw bihan in kabuhian nila ha susungun, subay ra isab bihadtu hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab amu yadtu in tampat tattap na in kabuhi' didtu, wayruun na kamatay. Adapun di ha dunya, limited da in umul ta. Mabaya' kita iban sin di', muwi' kita pa hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bang ta matarbiya marayaw in manga anak ta, marayaw in amuin kasannyangan nila hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa' bang ta piyasaran sila, wala' ta pinturu' sin, paminturu' sin Islam, wala' ta kiyahinduan sin magsambahayang, mag-ibadat pa Tuhan, ha adlaw mahuli maawn in paghukum ha antara' sin ama' iban sin manga anak niya. Maawn in pagsara' hadarat sin Allah, manuntut in anak, "Ya Allah, hangkan aku ini makasud pa lawm sin narka' jahannam? Sabab hi ama' ha waktu ha dunya, in katan provide niya kāku'. Unu-unu in piyangayu' ku kaniya hirihil niya kāku'. Sakali piyasaran niya aku. Pakayun ku in hirihil niya, mawn pa hinang bukun marayaw katan, wayruun da siya pakialam kāku'. Piyasaran niya aku, hangkan aku ini na biha' ini. Di' aku mabaya' tuntutan ku hi ama'." Unu in hikasambung sin ama' hadarat sin Allah? Wala' niya nabiat sin pamiyat sin agama Islam. Hangkan na manga palanggungan ha agama Islam, in mattan paglasa ha family, tumagna' di ha dunya, marā ta pa hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hinduan ta sin pag-agama Islam, pag-amal ibadat pa Tuhan natu' Rabbul Alamin, Mahasuchi Mahatinggi, sabab kabantugan da kātu' hadarat sin Allah, bang in anak mu miyulliya sin Allah subhanahu wa ta'ala. Labi luba na bang siya mahinang hafiz, hafizul Qur'an. Memorize sin 30 ka juz, kalam sin Allah, yari di ha lawm sin bigi jantung niya. Sabab amu yadtu in panghindu' mu kaniya di ha dunya. Ha adlaw mahuli, tawagun in anak mu iban sin ikaw, ngan, sin ngan mu. Anak hi kuwan, anak hi kuwan, piyatawag ha unaan sin mahadjana' katan, sabab in sila hiyulmat sin Allah, sabab in sila na-memorize nila in kalam sin Allahu Ta'ala ha lawm, ha lugay sin kabuhi' nila di ha dunya. Kabantugan na anak mu, sambil ikaw proud kaw, sangunan kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, korona, dayn ha sahaya, ha sabab sin pagpinturu' mu, pag-guide mu ha anak mu yadtu. ولله المثل الأعلى, manga palanggungan ha agama Islam. In kuyag sin ama', in kuyag sin ina', kita' niya in anak niya yaun duun ha unaan sin mahadjana' katan, hiyulmat sin Allah. Proud da kuman in parents. Bisan di ha dunya, bang in anak mu, hambuuk dayn ha manga napi' sin Standard University, paiskulun, salta', nakakawa' siya sin degree atawa kan darajat mataas, in kug sin ama' sin ina' di' hikasipat. Proud in ama', proud in ina'. Sabab mayta', marayaw in kahindu' niya ha anak niya, hangkan niya naabut in darajat yadtu, in degree hadtu, sabab sin sakripisyu niya. So, biya' diin na ha hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katan manusiya' nakakita' sin pagkuyag mu. Dayn ha sabab yan, manga palanggungan ha agama Islam, mura-murahan bang man kitaniyu tawfikan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mapinturu' natu', matarbiya natu' in manga kaanakan natu' ha panarbiya sin Islam, kahinduan natu' sin Qur'an, kahinduan natu' sin pag-agama, ha supaya sumulig sila mara nila, ha, amuin salugay sin kabuhi' nila in panghindu' mu yadtu, magbakkas ha pangatayan nila iban sin kakahinang nila in agama Islam. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Manga palanggungan ha agama Islam, in responsibility sin maas dakula', manga palanggungan, manga kakasi ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subay natu' yadtu gampanan atawa kan bugbugan in mas'uliya sin kita. Tayakun ta, pangayuun ta tabang pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang man kita tawpikan sin Tuhan ta Rabbul Alamin, mahinang ta in responsibility ta ha ahli ta. Hari ta sila kapasaran. Ha pagbagay-bagay damikkiyan, subay kaingatan ta in bagay atawa kan barkada sin manga anak ta. Sibu' da usug atawa kan babai. Ayaw kita mangandul sadja ha amuin bayta' sin anak. Sa' kilaha in bagay niya, ha supaya siya di' makakadtu pa amuin direction bukun marayaw. Di' siya makapanun. Mawn pa amuin bagay mangdahi kanila kabibiasan di ha dunya iban kabinsanaan ha hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan manga palanggungan ha agama Islam, in manga kaanakan ta babai, subay ta yadtu sila gaydun hinduan sin panamung sin Islam. In kaw inda' Muslim, in kitaniyu Muslim, in panamung sin Islam biya' ini. Subay magtirung bang gumuwa' na dayn ha bay. Subay in panamung niya mahaba' atawa kan maluag. Ayaw kaw sumingud ha panamung sin manga sila bukun Muslim. In kanila agama, agama nila yadtu, in katu' awn kita agama Islam, awn guidelines sin kita, ini panamung sin Islam. Baytaan marayaw in anak babai. Tantu na sadja ha panagnaan kasigpitan kita. Sa' bang daran mu na siya bihan patumtuman, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, magad da yadtu bi'idhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Aisha radiyallahu anha, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من ابتلي من هذه البنات بشيء كن له سترا من النار. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hisiyu dayn kaniyu iyanugaraan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala manga kaanakan babai, ampa niyu bihan napinturu' marayaw sin paminturu' sin Islam, ha kawl pi'il nila, pangaddatan nila, kakahinang nila, iban sin panamung nila, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in sakripisyu mu yadtu, pag-advice mu kaniya, panghindu' mu kanila, mahinang mu yadtu protection atawa kan taming dayn ha api narka' jahannam. Allahu Akbar. Allahu Akbar, manga palanggungan ha agama Islam. Awn anak mu babai, napinturu' mu marayaw, sarta' miyagad ha pinturu' mu, ha piminturu' sin Islam, ha adlaw akhirat, mahinang mu yadtu protection ha api narka' jahannam, hari na kaw pasurun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pa lawm sin api narka' jahannam, manga palanggungan ha agama Islam. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. آمين يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. اللهم إنا نسألك سلامة في ديننا، وعافية في جسدنا، وبركة في رزقنا، وتوبة قبل الموت، وراحة ومغفرة بعد الموت يا رب العالمين. اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. يا أرحم الراحمين ارحمنا، يا أرحم الراحمين ارحمنا، يا أرحم الراحمين ارحمنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.